Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok Senja akan menjelaskan codingan yang saya buat, yaitu tentang lightning. Sebelum saya menjelaskan codingan ini, lebih baik kita compile terlebih dahulu. Di sini ada sebuah GL polygon yang memiliki 4 titik. Ini kalau kita pencet A, kecepatan gelombangnya akan makin lama makin dipercepat atau speednya ditambah. Terus kalau kita tekan D, makin lama gelombang ini makin lambat kecepatannya. Terus ketika kita pencet W, amplitudo gelombang itu makin lama makin besar dia. Terus kalau kita pencet S, gelombang itu makin lama makin kecil dan akhirnya mati. Terus di sini ada fitur ketika kita pencet space, gelombangnya kepada ketinggian maksimal dan kecepatan maksimal, dan makin lama akan berhenti hingga speed dan amplitudonya itu menjadi 0. Ini setiap framenya kita kurangin hingga akhirnya nanti mencapai titik 0. Oke. Di sini ada quantity X dan quantity Z untuk jumlah titiknya nanti untuk menggambar GL polygonnya nanti. Pixel by pixel ada 46 titik dan Z-nya itu ada 30. Karena kita di sini melihatnya dari posisi ya, kameranya diletak di posisi Y. Terus di sini ada variabel X dan Z nanti untuk dijumlah ke vertisnya. Terus di sini kita deklarasikan variabel default color dengan variabel V3. V3 ini dari kelas V3 ini ya, vektor 3 pragma. Terus ini ada kelas quad juga untuk menggambar objek quadnya nanti, menggambar objek quadnya. Terus ini ada kelas V3, terus ini ada kelas bayangan. Di sini ada, kita deklarasikan juga ya, biar kita panggil nanti kelasnya, kelas quad sama kelas V3 nya kita buat jadi variabel quad sama vertis. Terus di sini ada variabel object diffuse. Ini fungsinya sama kayak GL color untuk pewarnaannya nanti. GL object diffuse kan, kalau GL color memiliki 4 parameter, dan di object diffuse ini juga kita buat kayak GL color 4 parameter, itu red, green, blue, sama yang terakhir nilai alfanya. Terus di sini ada kecepatan gelombangnya dan posisi gelombangnya. Ini kita deklarasikan nilai awalnya 0 dan ketinggian amplitudenya itu 10 ya. Saya di sini buat ketinggian amplitudenya itu maksimalnya 20 dan nilai terendahnya itu 10. Di sini ada jumlah gelombangnya. Gelombangnya mau dalam satu apa itu ada berapa gelombang, dan di sini kita buat 2. Tadi saya buat 2. Kok makin banyak gelombangnya makin susah lihatnya nanti ya. Terus ini ada short sama delta time, ini untuk waktu sekarang, waktu sebelum, untuk buat frame by frame nya lah nanti, untuk waktu sekarang, sebelum, sama selisih waktunya. Terus di sini ada space. Ini space itu untuk nanti lah, untuk di input keyboardnya. Ketika kita pencet space, nilainya menjadi true. Ketika kita nggak pencet space, nilainya balik lagi menjadi false. Jadi kita pakai GL Frustum juga ya, untuk melihat dari sumbu Y nanti. Terus di sini ada if, ini fungsi ini untuk melakukan batas-batas ketinggian gelombang dan batas kecepatan gelombang dan batas terendah kecepatan maupun amplitudo gelombang ini. Terus di sini untuk wave ini untuk kecepatan maksimalnya itu 10. Jadi kok lebih dari 10 kita buat nilai gelombang itu jadi 10 lagi. Kalau nilai maksimalnya 10. Terus ini nilai minimalnya itu 0. Ketika
kecepatan gelombangnya itu lebih kecil dari 0 dan gelombangnya menjadi 0. Terus di sini ada ketinggian gelombang, batas ketinggian gelombang, yaitu batas minimalnya 0 dan di sini untuk batas ketinggian gelombangnya itu 20. Wave amplitude lebih kecil dari 0 dan wave amplitude lebih besar dari 20. Jadi kok melebihi dari batas-batas ini nggak bisa dia, gelombangnya hanya stuck di 20 maksimalnya dan minimalnya stucknya di 0. Terus di sini ketika kita tekan space input dari keyboard, nilainya nanti yang nilai awalnya false menjadi true ya, nilainya menjadi true ketika kita nanti di keyboard functionnya itu kita ubah nilai booleannya menjadi true. Ini ketika space sama true, kecepatannya itu makin lama makin berkurang dari kecepatan maksimal ke kecepatan titik nolnya lah, sehingga gelombangnya itu akan berhenti. Dan sini untuk ketinggian amplitudonya, wave amplitudonya kita kurang frame by frame 0,005 sehingga nanti kecepatan gelombangnya dan ketinggian amplitudonya makin lama akan berhenti. Terus ini ketika kecepatan gelombangnya dan ketinggian amplitudonya itu lebih kecil dari 0, atau dapat kita artikan gelombangnya itu berhenti dan ketinggian amplitudenya itu nggak ada lagi ya, space-nya kita ubah nilainya menjadi false, balik lagi, sehingga ketika kita pencet space lagi nilainya itu lagi akan berulang lah seperti itu, kita balikkan nilainya menjadi false. Terus di sini ada GL clear color, sama untuk apalah, untuk membersihkan layarnya nanti frame by frame-nya itu. Terus di sini ada core time, itu waktu sekarang, delta time, selisih waktunya nih, untuk selisih waktu. Terus di sini untuk frame berikutnya lah, waktu sekarang untuk menjadi waktu sebelumnya. Terus di sini ada kecepatan, ini untuk posisi gelombang ya. Posisi gelombang itu kita buat posisi sebelumnya ditambah kecepatan kecepatan gelombang dikali selisih waktu. Oke, di sini untuk vertisnya lah, point postnya, seleksi untuk perulangannya, untuk batas X. Kalau kita di sini gambar gelombangnya pixel by pixel. Terus di sini ada GL look at ini, atau kita buat posisi kamera itu di Y, sehingga kita buat sini nilainya 150 dengan jarak 150 ya. Kok makin besar nilainya makin jauh kameranya, makin kecil makin dekat. Terus di sini fungsinya untuk melakukan perulangan, untuk menggambar objeknya ya, objek diffuse-nya. Untuk pewarnaannya juga nanti kita buat di sini. Kan di soal tadi kan disuruh ketika GL poligonnya itu lebih kecil dari 0,05, kita buat warnanya agak lebih gelap kan kalau lebih nilainya warnanya lebih terang. Di sini kan makanya di sini terang, di sini gelap. Kita suruh seperti itu, kita buat di sini pakai nested for ya, perulangan yang bersarang, yang mana kita tahu kalau untuk perulangan pertama itu kita indeks nilai I dan perulangan kedua itu J, yang mana kita tahu kalau perulangan ini kita umpamakan sebagai baris dan perulangan kedua itu kita umpamakan sebagai kolomnya, sehingga kolomnya itu lebih banyak daripada baris. Jadi kalau untuk membuat warna di bawah ini setengah lebih gelap, kita pakai di kolom nggak mungkin kok, kolom dia kan kayak gini. Jadi kita akalin di barisnya, ketika jumlah barisnya dibagi 2 lebih kecil dari 0,05, kita ubah warnanya menjadi agak lebih gelap. Kayak di sini agak gelap dia. Ini kan baris kolom, jadi kita umpamakan ini I-nya, ini J-nya. Kok mau kita buat di sini agak gelap ya, kita buat di sini lebih kecil dari 0,05, nilainya lebih gelap. Ini kita jelaskan. Jadi ini
ketika J lebih besar dari kuantiti Z bagi 2. Ini fungsinya ketika warnanya jumlahnya J ini lebih besar dari kuantiti Z, ketika warnanya itu gimana bilangnya ya, warnanya pokoknya nilainya di sini setengahnya nanti emot 2. Di sini untuk nilai, kan kita tahu kan objek diffuse itu punya 4 parameter, 3 parameter pertamanya red, green, blue. Jadi ini untuk nilai nolnya itu kita di red, nilai ke satunya itu green, dan nilai keduanya itu blue. Karena kita mau buat red sama blue, ya udah nilai blue nya kita nggak usah buat. Jadi kan kalau nilai blue di indeks ke 1 deh ya, ini kan 0 sama 2. Oke. Ini ketika setengah, makanya kita bagi 2 tadi untuk ini objek yang gelapnya nih, untuk pewarnaan yang lebih gelapnya, makanya di sini 0,05 kan kuantitinya dibagi 2 ketika J nya. Terus di sini juga warnaan selang-selang emot 2 ini. Terus di sini fungsinya untuk diffuse ya, mencampur warnanya. Terus di sini kita panggil fungsi yang kita buat di kelas quad itu, quads ini, dengan kita masukin warnanya yang default color tadi, IJ. Oke. Terus di sini ada fungsi init, fungsinya untuk lightning-nya lah ya, kita buat fungsi untuk lightning. Sini kita buat kita deklarasikan nilai light position itu dengan 4 parameter juga, x, y, z. Di sini untuk fungsi lightning-nya. Yang di sini fungsi untuk mengenable lightning-nya. Kalau kita nggak bikin ini, fungsi lightning-nya nggak dipanggil. Artinya kita suruh GPU untuk hidupkan lampunya lah, kasih cahaya ke apanya. Terus di sini juga ini untuk diffuse warna campurannya nanti. Ini juga untuk menggambar objeknya ya, untuk pewarnaan lightningnya ke objeknya. Untuk pewarnaan lightning ke objeknya ini. Oke. Sini inilah yang seperti saya bilang tadi, ada untuk inputnya ketika kita pencet A, kecepatannya kita pencet A, kecepatannya kita tambah 0,3. Ketika kita pencet D, kecepatannya kita kurang 0,3. Ketika pencet W, amplitudonya kita tambah 0,3. Ketika kita pencet S, gelombang amplitudonya kita kurang 0,3. Terus untuk meresetnya kita pencet dari keyboardnya X, sehingga nanti kita reset kecepatannya jadi 0 sama ketinggian amplitudonya jadi 0. Terus di sini ketika kita case 32 ini untuk space, ketika kita pencet space dari keyboard, gelombang kita kasih nilai kecepatan gelombang awalnya itu 10 dan ketinggian amplitudonya itu 20, dan kita buat boolean space-nya jadi true, sehingga nanti di fungsi render scan dieksekusi gelombangnya makin lama makin pelan.